Gripe, si combinas maracuyá, canela y cebolla, estarás creando un remedio natural poderoso que te ayudará a combatir resfriado y fortalecer tu sistema inmunológico. Y es muy fácil de preparar. Primero, corta 2 maracuyá por la mitad y extrae su pulpa. Tal vez te pregunte, ¿por qué mezclar maracuyá con cebolla y canela? La respuesta es simple. Potencian sus beneficios curativos. Ahora, toma 3 cebollas pequeñas o una cebolla mediana y córtala en trozos. En una cacerola, agrega la maracuyá, la cebolla y luego incorpora 2 ramitas de canela, 2 anís estrella y 2 tazas de agua. Deja hervir por 5 minutos y tu infusión estará lista. Tómala 2 veces al día, en la mañana y antes de acostarte. Si lo prefieres, agrégale una cucharada de miel para mejorar su sabor